Yan na, serve. Pasok na yan. Wala. Bigay lagi kay Jojo. 11-10. 11-10. Sabi mo, May, para di ba sa Dito, sabi mo, yours, ha? Yan na. 11-10. Seryoso. Kuya. Yan! Oh! Over! Yay! Kulang ako pala. Yan. 2-1. Ayan ang superstar. Tatlo na lang, Pido. Mga superstars. 2-1. Yan. Ako ba? All two. Ano ba iba? All two. Sinisipat pa ni Dinadin, siya akin din ang bagsak. Sorry po, pasensya na kuya. Kuya, pasok yan. Oh, yan. Out. Good. Right? Sinira. Hindi ko naman. Line pa din yun. Ay, tayo pa rin. 3-2. 3-2. Lamang na kami ha. Naku, warning. Out. Out na yun. Oh. 3-3. Tapos na tol, all 3. All ha. Oh, Joshua ha. Focus ha. Ate. May video oh. Bago sa kayo ko. Wala po. Last na, last. Set point. Set point. Brad, pwede umayaw ha? Pwede umayaw pag nasaktan. Kaso nga lang, points na sa amin, siyempre. Last, set point. Ooh! Sinagot po. Wala. Sa balik. Okay. Who's ball? Siguraduhin na natin to. Thank you, Brad. Dami yun, dito na tumama. Dahil kasi nandun kasi siya to. Ayan, nakitipaan yun. Wala nila yata. Sila. Medyo sila. Amen ha? Tingnan naman po ang ikaw. Seryoso. All two. Seryoso tayo, seryoso. All two. This is it. Yun! Tito Jason with the serve. Oh! Magpapa pa talaga. Oh! Tito Mark Jason with a ball to the head. 1-0. Make it sure, Joshua. Joshua, make it sure, eh? What is inside? Yeah, inside. Parang kompas. Parang kompas. Oh, nice. I add $5 more of mine. All one. I would do. Oh, yeah. 2-1. Who's serving Ate Ira? Pray. 3-1. May beso pa. Hinalikan mo ako. May beso eh. Talo na tayo sa error. Yan. 5-1. Ate Ana, thank you so much. Derek Smoke. Ang bilis ng ice cap natin ah. Yan! I thought you were gonna go! Out na yan, out na. Yay! Masyado ka nakalimutan. Oh! Ngayon po naman tayo ha. Papi. Score lang sila. Ay, ako na pala. Wag mo na lang sa akin, Labs, eh.
Oh, tambak. What? 9-1. Ilan pa ano mo? Alin na, error na lang. Alin na, error. Ayra. Nice. Oh, Joshua. Okay. Oh! Oh! Oh, this. Yes! Oh! Ganda ng rally. 1-0. That was good. Baba ng tira ko. Oh my God. Yan. 1-1. 11-1. Oh, huwag mo papasa. Wala na kami gagamitin. 11. Okay. Nice one. Last one. 2-1. Oh, ayaw. Upo muna kami. Ikaw muna. Ano ang score? 2-1. 2-1. Isa lang. Ay, isa lang naman. Good! Tapos yung tira mo. 12-2. Kuya, straighten mo rin. Si Tito Arnold na. 10 lang kuya, 10 lang. Ako na ito, palis na to. Huwag na tayo masyadong mag-ano. Na-stress ako kanina sa kabila. Ito, okay na to. Akin na to. Ay, si Ira. Wala? In. In yun, in. Line. Ano yung score? 12-3. Kaya pa yan. Basta papasok na lang. Mahabol mo pa ba? Last. Ay, warning. Warning 3. Warning. Pre, dalawa likod. Joshua. Last 3. Last na. Alam na. Oh, Mark. Pre, pre, kahit natalo na sila. Bali ako to. Risk na natin to. 1-4. Good. Okay. Last 5. Last 5. Yan, tumatakbo na si Joshua. Paribago ko, tumatakbo na si Joshua. Last 3. Out. Okay, last 6.